Reka nsubire ndaguhe ikaze nshuti munywanyi wacu kuri wowe wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndabaye ikaze nshuti banywanyi bacu kuri mwese mwumviriza aya makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Kuri ubu ngubu rero amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira navugwa muri politiki, umutekano n'agateka kazira muntu. Reka nsubire ndaguhe ikaze nshuti munywanyi wacu kuri wowe wumviriza ibiganiro n'amakuru dutambutsa kuri Burundi News TV uherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini, abatwumviriza muherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure. Reka namwese muri ko murumviriza ibiganiro vyacu muherereye nga mu gihugu cacu Burundi, turabaye ikaze muri aya makuru yacu ahejeje kudushikira. Reka ndagukengurukire cyane nshuti munywanyi kuri wowe wahejeje gupyonda ijambo sabone. Kuba atarabikora akaniko karyo ndagusoma muri musi iyi video urabanditse ijambo sabone upyonde ko uracurabona ari akazi ujya nawe nyene upyonde ko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Aka kanya amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira na amakuru avugwa muri politiki, umutekano n'agateka kazina muntu. Mukaba yatorejwe n'umugabo wamenyesha amakuru w'umuhinga bakorera nga mu gihugu cacu Burundi n'abandi bakorera mu karere k'ibiyaga binini. Kuri ubu ngubu rero ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nga mu gihugu cacu Burundi. Ni nyuma yuko muri iri joro byavuzwe ko hishuwe amahera menshi cyane nyuma yuko humvikanye ko umukuru w'igihugu yoba yapfungiwe Igitega mu rugo iwiwe. Rero ku nyubako ze biravuga ko hose hugariye n'abasoda bakomakomeye barungitswe na General Prime Niyongabo. Ibi byose rero akaba ari ibintu bikomeye cyane bejeje kudushikira nga mu gihugu cacu Burundi, biriko mu nyuma z'uko General Prime Niyongabo yafata ingingo ikomeye cyane yo gutembagaza ubutegetsi hamwe n'ibindi bihangange vyibonekeza mu gihugu cacu Burundi bitandukanye. Kuri ubu ngubu rero reka vyose turabigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira, biriko mu nyuma z'uko izo miliyoni zahawe umukuru mu gipolisi kugira ngo yishure abene igihugu imigumuko iba yatangura mu gihugu, bavuga ibijanye n'uko umukuru w'igihugu amagara yiwe ageramiwe. Kuri ubu ngubu rero ibintu bigiye gukomera cyane nyuma y'amakuru turonse aka kanya ku mukuru w'igihugu nyenicubero General Major Evariste Ndayishimiye. Ibi vyose rero turaza kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane. Ni yuhe mutegetsi yoba yahawe agiye amahera kugira ngo yishure abene igihugu bamwe batangure iyi myigaragambyo? Amakuru akomeye cyane adushikira nuko kugenekerezo ry'ejo General Prime Niyongabo ari yaciye afata ingingo ikomeye cyane yo kuba apfungiye umukuru w'igihugu mu rugo iwiwe. Biravugwa ko mu nyubako iherereye Igitega kuri ubu ngubu abasirikare sensi ari bo bariko micungararo yayo nk'uko tubibwirwa n'umwe mu basoda bari ngaho. Amakuru adushikiye rero biravugwa ko umukuru w'igihugu ategerezwa guhabwa itegeko na General Prime Niyongabo kumva z'ivyo akeneye gukora. Kuri ubu atamuntu n'umwe arekuriwe kwinjira muri iyo nyubako canke ayisohokemwo atahawe uburenganzira na General Prime Niyongabo n'ibindi bihangange biriko biribonekeza nga mu gihugu cacu Burundi ku mugambi wo gutembagaza ubutegetsi. Amakuru turonse aka kanya biravugwa ko General Prime Niyongabo ashobora gukoresha ibintu bitandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi ku mvo zo gutembagaza ubutegetsi. Biravugwa ko akarwi karahiriye gutembagaza ubutegetsi katangaje ko kuri ubu ngubu Reverien Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi wa CNDD-FDD arashobora kuba arongoye vy'imfata kibanza. Gusa ntibiremezwa canke itangazo rishirwe ahagaragara, ariko amakuru dukura mu nama yabaye ku igenekerezo ry'ejo haravugwa ko iyo nama yanzuye ko Reverien Ndikuriyo arashobora kuba abaye umutegetsi vy'imfata kibanza canke iyo nama irashobora kwanzura niba umukuru w'igihugu arashobora kongererwa akaguma arongoye agahindura ibikorwa vyiwe yahora akora mu gihugu c'u Burundi nk'uko bamwayigereza kuba avuga, ariko ntangiro. Amakuru akomeye cyane dushikira ivyo vyose abene igihugu nuko batabishigikiye. Uyu mugambi ukomeye cyane w'igisoda uravuga ko ugiye kuba wobikora nk'umugambi wakozwe mu gihugu ca Gabo. Hari amakuru akomeye cyane duhejeje kuronka avuga ko General Prime Niyongabo ibi vyose yabiteguye ubw'akarwi kajejwe n'akandi karwi kinyegeje inyuma karahiriye gutembagaza ubutegetsi bwa nyenicubero Major Evariste Ndayishimiye. Hari ibintu bikomeye cyane duhejeje kuronka mu nama yariko irabera ahantu hakomeye cyane n'abagenerale bakomakomeye igisoda n'abandi bategetsi nga mu gihugu c'u Burundi.
Biravugwa ko ako karwi koba kinyigije muri uwo mugambi koba kariko karatererwa n'umuntu akomeye cyane mu gihugu c'u Burundi. Turabigaruka ko mu makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira. Ayo mafaranga yatanzwe y'agaciro ku mvo zo gutanguza imigumuko mu gihugu c'u Burundi ninde yoba yayatanze. Turabigaruka ko muri aya makuru yacu. Ni nyuma y'uko kuri ubu ngubu reka amakuru yacu tuyatangurire ku makuru avugwa mu gihugu c'u Burundi. Nanone ivyo vyose turaza kubigaruka ko mw'idonido ry'amakuru twabateguriye. Umwigeme akiri muto yapfuye inyuma yo gufatwa ku ngufu. Emeline Nihimbazwe yatowe yapfuye mu gice ca Ndabura muri komine Ntare ya Bubanza uburengero bw'u Burundi. Uwo afise imyaka 19 yoba yarasambanijwe ku nguvu imbere y'ukwicwa. Ku bwabo mu muryango wiwe basaba ko abakoze iryo bara bahanwa. Inkuru yacu nka Burundi News TV, igipolisi cahagaritse umugenzi w'uwo yishwe azwi ku izina rya Jean Claude Nshimirimana. Bivugwa ko yoba afise uruhara mu bijanye n'urwo rupfu rw'uwo mwigeme. Emeline yategerezwa kurara iwe. Vyari bizwi ko yagiye kuri uwo muhungu kugira ngo babane. Ikiziga ciwe catowe bukeye bwaho mu gitondo. Yarasambanijwe imbere yo kwicwa. Niko se wabo uwishwe agaragaza umubabaro. Abafise uruhara muri urwo rupfu bariko bararonderwa n'igipolisi ku bw'amasoko yacu. Uwo yishwe afise imyaka 19 yari aheruka guheba ishure kubw'urongoye umutumba Bororo ya mbere. Ubwa nyuma yabonywe ari muzima yari afise ishure shingiro ya Mugongo umutumba Bororo ya mbere. Hari buca atorwa iciziga. Amakuru akomeye cyane, umuryango wiwe usaba amatoza yigenga kugira ngo hamenyekane abantu bose bafise uruhara muri ubwo bunyamaswa kugira ngo bashengezwe imbere y'ubutungane babazwe ivyo bakoze. Nayo Kirundo abana barahejeje kwibonekeza mu mabarabara. Biravugwa ko abana bo mu mabarabara babangamiye cyane abanyeshuri. Kuva ku mugwa mukuru w'intara ya Kirundo uburaruko bw'u Burundi, abana bo mw'ibarabara barahungabanya umutekano kuva umwaka w'ishure utanguye. Abanyeshuri bamwe bavuga ko bamaze kugirirwa nabi cane. Abajeje intwaro baragize isekeza ryo gutuza abo bana ngo bagarukanwe umutekano muri ako gace. Inkuru ya Burundi News TV, abana barenga 170 barataye imihana yabo baja mu mabarabara yo ku mugwa mukuru w'intara ya Kirundo. Vyavuzwe na buramatari w'iyo ntara. Bene iyo dosiye barashikiriza amakuru akomeye cyane. Benshi bahevye ishure kubera imvo zitandukanye. Ubukene buri mu miryango yabo butumwa anini no guhagarika guhurumbira amafaranga bakiri abana. Kubura akarorero bisunga mu bakurira bahejeje amashuri. Niko Albert Hatongimana yahora arongoye iyo ntara yasiguye mu nama yagiranye n'abarongoye ibisata bitandukanye vyo muri iyo ntara. Abo bana bo mw'ibarabara babangamiye bose nk'uko yongeye kubivuga. Abavyeyi b'abanyeshure bavuga ko bafise ubwoba kubijanye n'umutekano w'uruvyaro rwabo. Akarorero ka hafi ni akana k'agakobwa k'imyaka 7 kari kagiye ku ishure mu gisagara ca Kirundo. Hari igihe c'isa 1:20 z'igitondo, haheze imisi 4 ngo umwaka w'ishure utangure. Twabonye abana 4 bafashe ako kana k'agakobwa, abandi banyeshuri bari birutse. Nyaba bana bo mw'ibarabara barasatse imifuko y'ijipo y'uwo mwana bamukubagura baronderayo amafaranga, niko uwabibonye yashikirije. Twaciye dutabara dufata umwe muri abo bana. Kakanyeshure gaca kaja ku ishure karira cane, bitera abandi banyeshure ibibazo, niko uwo yabibonye yabandanije ashimitse. Abavyeyi b'abanyeshure basaba ko hakomezwa umutekano cane aho abo bana boba baca. Ivyo vyatumye abanyeshure n'abavyeyi bagira umutima uhagaze. Ati twafashe ingingo yo kuza duherekeza abana bacu gushika ku ishure, mugabo ntivyoroshe nk'uko vyavuzwe n'umuvyeyi. Dusaba ko umutekano wokomezwa na cane ahataba abantu, bigasabwa n'uwundi muvyeyi.
abarongozi baho bakenyereye gutoza abo bana bo mw'ibarabara. Inyuma y'ivyo vyabaye uwurongoye karitsiye ya Nyange Bushaza ari kumwe n'imbonerakure urwaruka rw'umugambwe CNDD-FDD barashikirije gutoza abo bana bo mw'ibarabara. Turamaze gufata abana bashika 10 turiko turarondera abandi kugira ngo tubashire mu mihana yabo turi kumwe n'abajejwe intwaro muri komine. Bikaba vyavuzwe n'umwe mu bajejwe intwaro baho. Haramaze kuba umukwabu wo gusubiza abo bana mu mihana yabo, mugabo ibintu bigaca bisubira mw'ibarabara nanone mu gisagara. Uwahora ari buramatari wa Kirundo yamenyesheje ko abo bana bagiye gushirwa mu bigo vyo kubagorora no kubigisha imyuga izobafasha mu buzima bwabo. Amakuru akomeye cyane yaje kudushikira nkuko twebabwiye mu mfunyo ibintu birajeje gukomera cyane. Kuri ubu ngubu igisoda coba catanguye ijambo rikomeye cyane nkuko ryashikirijwe na General Prime Niyongabo. Mu nama yari yahuje abagenerale bakomakomenga mu gihugu cacu c'u Burundi haravuzwemwo ibintu bikomeye cyane. Kuri ubu ngubu rero reka tubigaruke ko mu makuru akomeye cyane ahejeje kudushikiranga mu gihugu cacu c'u Burundi. Biravugwa ko kunyubakwa z'umukuru w'igihugu izoba zose zugawe nyuma yuko itegeko rya General Prime Niyongabo ritanzwe. General Prime Niyongabo igihanganye mu gihugu c'u Burundi kirahejeje gutanga itegeko ryo gupfungirira umukuru w'igihugu mu nyubako ziwe. Kuri ubu ngubu ata muntu n'umwe arekuriwe kujayo canke asohoke izo nyubako. N'abakorayo ntibarekuriwe kuba basohoka izo nyubako. Abasirikari bagendanira umukuru w'igihugu harimwo ababa batanguye ubugambanyi. Kugeza ubu amakuru dufise nuko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca tutararonka uruhande ahagazeko. Turaronka niba ashigikiye umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye canke ashigikiye General Prime Niyongabo. Biravugwa ko akarwi karahiriye gutembagaza ubutegetsi koba kageze aho umwansi yifuza. General Major Evariste Ndayishimiye arakwiye gufata ingingo ikomeye cyane nyuma yo kugururirwa aho nyene. Biravugwa ko kuri ubu ngubu inama y'abasoda n'inama y'abategetsi mu gihugu c'u Burundi itegerezwa kuba yashira ahagaragara itangazo ahagaragara. Bikavugwa ko iryo tangazo rizoba riri mu ngingo zishika kuri 3 nkuru. Biravugwa ko bazotangaza niba umukuru w'igihugu arashobora kugumya arongora Uburundi canke niba umukuru w'igihugu arashobora gutembagazwa. Birashobora kuvugwa ko muri iryo tangazo hatewe kudeta. Ikindi gikomeye cyane birashobora kuvugwa ko Reverien Ndikuriyo umunyamabanga mukuru umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD arashobora kuba arongoye vy'imfata kibanza. Ariko kuri ubu ngubu ntituraronka amakuru ajanye nuko n'igihe iryo tangazo riri busohokere. Umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ari mu yabira nyuma y'ingingo ikomeye cyane ako karwi kishinze kumutembagaza gafatiye imyanzuro ikomeye cyane. General Prime Niyongabo turamugaruka ko mu makuru akomeye cyane abayejeje kudushikiranga mu gihugu cacu c'u Burundi. Uyu general akomeye cyane mu Burundi afata ingingo nkuko vyavuzwe ko yahora ari umwizigirwa w'umukuru w'igihugu. Mwarumvirije ko bafitanye umubano hagati yabo ukomeye cyane, ariko kuri ubu ngubu atawomenya aho ibikorwa biriko biraturuka. Imvo zavyo n'ababituma. Biravugwa ko hari abanyamakungu abazungu bakomakomeye bibonekeje mu nama yo gukura ko iyi ntwaro y'Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Umuzungu yitwa Jacques, umuzungu yitwa John, kuri ubu ngubu rero bibonekeje mu nama yabaye ku igenekerezo ry'ejo haheze. Nabo bari muri ako karwi kishinze gutembagaza ubutegetsi bwa Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Biravugwa ko nayi wa murwi uriko uratererwa n'abajenerali bakomakomeye mu gihugu c'u Burundi. Bibaye mu nyuma z'uko igisoda gihejeje kwibonekezamwo ibikorwa bitandukanye nyuma y'uko mu gisagara ca Bujumbura humvikanye ko hari ibigwanisho vyakuwe mu makambi ashika 3. Ivyo bigwanisho na n'ubu ntiharamenyekana iyo vyarajanywe. Ariko amakuru dufise nuko General Prime Niyongabo yoba azi iyo ivyo bigwanisho vyanyegejwe. Harambyandi makuru dufise ko bazungu barungitswe, bivugwa ko General Alengiyome Bunyoni yoba abifisemwo uruhara. Itegeko ripfungura abapfungiwe caha ca politique kuri ubu ngubu ryo barigiye gutangura mu ibohero rikuru rya Gitega no mu ibohero rya Mpimba.
Amakuru abenshi bibaza ko nuko General Alain Guillaume Bunyoni nawe arashobora gusorwa, ariko biravugwa ko atari bukurwe mu ibohero nyuma y'ibintu bikomeye cyane. General Prime Niyongabo akeka ko General Guillaume Bunyoni yoba abitse ku mukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu aramutse atahuwe n'abenegihugu, imigumuko yoba itanguye vyeruye. Amakuru adushikira adahumuriza nuko umukuru w'igihugu nyaricubahiro General Major Evariste Ndayishimiye kuri ubu ngubu ari mu yabira, bikavugwa ko kuri ubu ngubu hari amahera yishuwe kugira ngo abenegihugu batangure imigumuko, bavuga ko General Prime Niyongabo n'akandi karwi kishinze gutembagaza ubutegetsi buhagarikwa. Amakuru adushikiye nuko Reverien Ndikuriye yinkoye ku mukuru w'igihugu kuri ubu ngubu akemanga ashigikiye General Prime Niyongabo. Keri Nkurunziza nawe yoba ari muri iyi dosiye nyuma yo kumva ko Alain Guillaume Bunyoni yoba ari mu bafise uruhara mu bijanye no guhagarika umutima w'umuhisi Petero Nkurunziza. Ibi vyose turaza kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane abayejeje kudushikira nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Na makuru mutoherezwa n'umugabo wamenyesha makuru akorera nga mu gihugu c'u Burundi, akatosora akadushitsa ko mu biganiro vya misi yose idonido. Hari amakuru dukura mu ba mu micungararo y'ikibira nabo bariko barageramiwe bavuga ko ibintu vyabihejeje kuyangara, aho hariko harinjizwayo ibigwanisho bikuwe mu gihugu hagati. Bikavugwa ko ivyo bigwanisho biba bikwawe n'abasirikare b'igihugu c'u Burundi. Ni gute woba ari umurwi mushasha ariko utererwa n'igisoda c'u Burundi? Biravugwa ko uwo murwi woba uriko urashingwa n'abategetsi bakomakomeye mu gihugu c'u Burundi. Amakuru ahejeje kudushikira nuko abasirikare bose barungitswe muri RDC kuri ubu ngubu abadashaka kujayo baca bigumukira bakaja muri uwo murwi mushasha wa LARUB. Amakuru dukura mu baba mu gisoda avuga ko igisoda c'u Burundi coba gifashe iyi ngingo ikomeye cyane nyuma y'intwaro ya nyaricubahiro General Major Evariste Ndayishimiye, uko murazi ko mu gihugu c'u Burundi ntivyahahora. Umwaka wa 2015 urashobora kongera kwigaragaza muri iki gihe. Kuri ubu ngubu umukuru w'igihugu nyaricubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yugariwe ku kirimba ciwe no mu nyubakwa ziwe ziherereye i Gitega. Nayo mu Kirundo ku kirimba gishasha c'umukuru w'igihugu biravugwa ko hari abasirikare barungitsweyo kumva z'umutekano ukomeye cyane no kuwongereza. Vyose turaza kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Wowe ico usabwa manuka musi iyi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko ndababwira ukuri. Iyi Burundi News TV nimbonesha kure imwe yanyu ari nayo yacu, ijisho ry'umwene igihugu adafise akaryo ko kwivugira. Reka nsubire ndabakengurukire cyane tuhandage twihanganisha n'imiryango y'ababuziriye ababo mu ntambara iriko irahuza igihugu c'u Burundi n'umurwi wa M23. Ibintu birahejeje gukomera cyane mu gihugu c'u Burundi. Reka ndagukengurukire cyane kandi iteka umunezero n'ivyo tubifuriza no gusubira kubana namwe. Umukuru w'igihugu ni gute apfungwa ku itegeko ry'umujenerali? Amakuru adushikiye turaza kuyagaruka ko mu makuru yacu tubandanya gukora ko amatohoza. Abamenyesha amakuru bacu bariko baratugirira amatohoza. Iyi ni Burundi News TV.